chini TTAADC hapangni Sports and Youth Affairs bedekni Principal Officer, tei chini oro tei phaipanjak phaijak chini Sasa Academy ni chini nokphang, tei chini oro joto phaimanjak joto school ni chini teachers rok, tei joto chini kha kaham students rok. Chwng tini oro chini o phung aijoro tini omo hai panda narwkmani belai kheno important message rwjaknai. Chwng saimano, chwng o yoga program narwkmani bisingtwi kwbangma borok saimano je tini salsa khaima bai bahai moni result mannai, confuse wngwi mano. But chwng norok tini o salsa khaima bai result mannai omo kok saya. Omo se sana naio je omo hai khe khaimani bisingtwi chwng daily practice khai tongkha hwnkhe chini sak kaham tongnai, kha kaham tongnai, lam kaham sogwinai chwng. Tangkhe chwng jephru physically, mentally fit tong hwnkhe chwng jekunu samungno chwng khainani chwng kha srango, khaimani pore samung chwng bono successful khlai mano. Aboni bagwi tini chwng norok wngkha chini future. Tabuk o kwbangma student bisingo o jaga kebo na kebo sportsman wngnai, kebo kebo doctor wngnai, kebo kebo professor wngnai, kebo kebo scientist wngnai, kebo kebo businessman wngnai, kebo kebo politician wngnai, kwbangma oroni bisingo chwng wngnai in future. Tamni hwnkhe kebo kebo je asa kheno je swnam rwjaya je bo omo hai post sogwi nangnai hwnwi. Phiyaba chini bwkhao muchungmani bisingtwi, chwng chaitokmani bisingtwi, chini buma buphani guidance mamani bisingtwi, chwng Ishwarni hamari mamani bisingtwi chwng a jaga sogwio. Aboni bagwi norok sak sakno uansuk di, norok je wngna muchungmani, je norokni aim, norok je future norok tamo wngna muchung. Kebo kebo army officer wngna muchungnai, kebo kebo chwng social activist wngwi dophano samung khlaina muchungnai, hai diba? Kebo kebo oroni bisingo minister bo wngbainai, kebo kebo doctor kotor wngnai, kebo kebo engineer wngnai, kebo kebo businessman kotor wngnai, hai diba? Aboni bisingtwi kebo kebo musician wngnai, je jani jani muchungmani, norok je muchungmani success wngmani bisingtwi, norok bo o hayungo sinijaknai, norokni family bo sinijaknai, chini society bo norokni bai chini borom mannai. Amo hai khe tini chini o norok je norok tini oro phaimani, o jaga yoga phaimani bisingtwi norok omono kaisa message twlang thangdi. Chwng chini mentally, physically fit tongna hwnkhe chini yoga phaimani bisingtwi bo chwng omo hai chwng khlai mano. Tei kwbangma sana norok, norok teacher ni kok khna di, school ni, tei norokni buma buphani kok khna di, norokni takhuk bukhuk ni kok khna di, tei norok naithok nukthok khlaiwi chini society o norok teibo kuchuk kotor wngwi norok bwcha di. Tang hwnkhe chwng sai mano, chini jekunu generation, mane chini future no chwng swnam hwnkhe, chini next generation no chwng narwkna hwnkhe, chini athukiri rok nongni thani se bero. Aboni bagwi tabuk tini o jorao chini omono ang bar bar message tamo muchungo, ang sal kolma romwi drugs ni against o ang kok sai phaio, boni against o ang chini youth rokno hojak khlaio, tei norokni bisingtwi bo ang sana muchungo, chini o drugs rokno norok kunu dini yago phano ta romdi. Tangkhe chwng drugs nangmani bisingtwi chini future chwng kwbangma kwmai tongo. Kwbangma cherai kaham kaham Holy Cross ni students rok pass out wngjak rok, Saint Paul's wngthung, Don Bosco wngthung, kwbangma kaham kaham family cherai rok, kaham kaham college o pori tongnai rok, baksa kaham hamya friends bai malai hwnkhe borok lama pori o drugs rok kubui tongmani chwng nugwi tongo. Aboni bagwi tini norok nong talent no norok phunuk di. Norok je sak sak no jere uansugo ang talent kwrwi hinwi, norok sak sak je uansugo ang sitra hinwi, na, abo ya. Ishwar swnam rwmani nong thani jotto manwi nong thani talent tongo. Norok abono rutugwi tikhlai di sak sak no. Norok uansuk di je ang tabuk sportsman wngna muchungo, norok sak sak no aina nai bwcha di. Ang sportsman wngnai salsa, o mwkhangno ang salsa buini bwkhangno bwskango tubunai je ang o hayungo sportsman kotor wngnai. Norok uansuk di je ang doctor kaham wngna muchungo, ang buini slai doctor kaham wngkhe ang chini borokno serve khaina muchungo. Norok sak sak aina nai bwchai nai di nong mwkhangno, ang sak sak o mwkhang bai doctor wngwi o somajo o duniya o ang phunuknai je ang doctor kaham, ang jotoni bagwi ang seba khainai. Baksa baksa ang musician wngwi ang singer kaham wngna muchungo. Aina bwchai nai di nong mwkhangno je o mwkhang bai ang salsa singer kotor wngwi duniya no ang phunuknai. Omo kaisa nang bwkhao muchungmani tongna nango. Professor wngthung, jekunu nwng jani jani profession choose khainai nwng thani se. Ar bagwi norok omo hai kheno norok sir songni kok khnadi, nongni buma buphani kok khnadi, tei omo hai kheno norok thwngmungni, porimani logi logi norok thwngmungni bisingtwibo norok sakno kaham tonwi di, sakno jephuru physically, mentally fit tongnai, aphuruno chwng chini je uansukma kaham phainai, aphuruno chwng samungo tang mannai, aphuruno chwng kwsrang wngnai, aphuruno chwng jekunu khaima bo chwng competitive wngthung, jekunu samung wngthung, success wngwi chwng kuchuk kwplai wngwi mannai. Aboni bisingtwi haino hai tini norok, tini o program khaimani bisingtwi norok ang omono sanai, norok sak kaham tongdi, kha kaham tongdi, lam kaham himdi, norok o samungni bisingtwi chini future swnamjaknai, chini thinang swnamjaknai, oroni bisingtwino chwng ulo bura bura wng thangkha hwnkhe norok bo salsa saimano, sir chwng agi salsa norok bai yoga khaimani, ang tini professor kotor wngkha, ang tini o post o higher post o sokphaikha, norok bai chwng salsa malaimani, chwngbo o tini o muitu rokno mankha hwnkhe chwngbo salsa belai kheno proud feel khainai. Aboni bagwi norok jotono kaham kwrwng tongdi. Aswkno swtwng, jotono hambai, khulumbai kha.